meil on selle aasta esimesed pulmad. Oi, 3. Joo. Oota, nüüd te olete Tartus või? Tere ilusat reedet, on 22. mai ja meil on täna talus väga tähtis päev. Meil on selle aasta esimesed pulmad ja kõige rohkem rõõmustab mind see, et nii täpselt päeva pealt kõige õigemini õunapuude õitsemise ajale. Nii et ma olen väga super rahul. Kuigi täna on selline natuke pilvealune ilm, siis ma tean, et selleks ajaks, kui on tseremoonia, on päike väljas. Aga meie abikaasaga üldsegi oleme Rabaristos täna. Teeme siin esimese satsi ära, või ainuke sats on meil täna. Ja siis lähme pulma pidama tallu. Kõik on siin valmis, kõik on ootel. Tein siia ka neid õunapuu ilu. Ja näete, seda imet juba esimesed tulevad. Tegelikult lubas täna täielikku vihma, aga hommikul sadas ladinal. Aga nüüd on okei. Täna meil on eriti lõbus seltskond. Tegu on meedikutega. Hästi! Nii kallis, meie oleme ajakavas igal juhul, nii et lähme siis paneme ennast valmis. Tahtsime panna tervitusjoogi, õlud ja mingid siidrid käru sisse ja seda käru on kadunud, aga nüüd leidsin. Käru leitud. Meil on pulmad. Nii, siin on väga toimekas tiim, kes teeb üle pika aja. Mina teen ka praegu üle pika aja pulma, selle aasta esimene. Kuidas tunded on? Segased. Ja, saame öelda, et hetkel ei ole veel midagi bussi keeranud. Ei, veel ei ole. Okei, alustame uuesti, lihtsalt vaadake, kui ilus on juba sissepääs. Võiks meenutada palju kanale. Nii, siin on kõik lauaplaan, nagu ehe pulm ikka. Ehe pulm, fotoboks. Endalgi on tunne, et tahaks korra lauda istuda. Ja siin hakkab olema tantsupidu. Ja siin on meie konteinerbaar. No vaadake. Nii, lalala. See on siis see baari tagantvaade. Tahaks küll peole minna ju. Hõissa pulmad! Käsipäev on ise käes, kus ma rohkem mitte midagi ei räägi, panen mikrofoni käest ära, muusik võiks kõlemaks, sellepärast, et nüüd saab väga maitsvat õhtusööki nautima hakata. Üks asi, kes juba märkas, siis paar on õues, kõik märkasid. Kes on? Nii, lõpuks sain hoovi ka, vaadake, kui ilus siin kõik on. Lasin oma tibukesed välja. Nad pidid vaesekesed ootama külaliste järgi.
nii, meie oleme jälle Margoga minemas Rabarestosse ja saate aru, kohe näha, et meie noormees Kaarel, talu noormees, talu noorperemees on tagasi, kui ilusti on kõik kanuud pandud valmis. No palun vaadake seda harmooniat värvide järgi seadmist. Ma Margole kogu aeg räägin, et ma tahan, et kanuud oleks ilusti, kui inimesed tulevad, nad tahavad neid pildistada. No täiesti super look, see on täpselt see, mida ma tahan elult. Kohe endal on ka ilus minna. Vot kus lops, läbipääsu ei ole. Mul olisi natukene see just see parem hulg on praegu kõik. Issand jumal, mul vanamees on veits ligiseb ja logiseb. Vanamees ja meri. Vanamees ja jõgi. Nüüd üks kõik krokodillid ehmatasid ära ja. Enam ei näe kedagi. Aga täna on ikka megailm. Megailm, ma juba koorisin paljaks ennast ja päevitan. Nii, kuna Margo avastas, et ikkagi natuke palav on, siis ta lihtsalt teeb ekse rätsepatöö. Vanal mehel liiga lühike ei ole. Ma arvan, et sa tegid liiga lühikse praegu. Mis nalja teed? Nii vana ka või? No ma ei tea. Mis sa teed nalja, kallis? No olgu, vaatame. Rätsep juurde lõike. Ja kui on terav nuga, siis on see rätsepatööga lihtsam. No näita. Jube džungel on siin ja jube palav on täna. Mõnus on mu vellona. Nalja teed. Kohe pan põlle ette, kõik on hästi. Okei. Mul on väga kaunis dokument. See oli päriselt kompliment. Ei kujuta ette, kui palav siin on. Ma olen nagu katlas. Ja siis veel midagi toimetad. Müts peaks peas olema. See on konkreetselt kuuma rabanduse. Et ei ole hea, kui on külm. Ei ole hea, kui on palav. Aga seltskond on meil väga tore, nii et super. No nii, kallis. Kuidas on tundmused? 25 tüdrukut sai jälle suht täis tüdrukut. Jaa, täna oli 25 tüdrukut ja ühtegi poissi. Ja hästi lahe oli see, et teises satsis oli siis 8 tüdrukut ja nendest 4 oli varem käinud meie juures. Nii et mind väga rõõmustavad korduv kliendid, sest ma arvan või tean või pean neid kvaliteedimärgiks, eriti kui nad tulevad vabast tahtest, et ei ole nii, et töö sunnib tulema või meeskonnakoolitus, vaid et nad ise panevad pundi kokku ja tulevad sõbrannadega. Nii et mul on süda on tänulikkus täis ja nüüd, kui mina ka hakkaksin aerutama, siis me peaksime jõudma kella 5 koju. Keegi sitikas on peas. Kella 5 koju ja siis me lähmegi Margoga. Muidu jõuame natukene varem. Ei aeruta. Ja, et me lähme täna sellisele torele pop-up etendusele või ütleme selles mõttes pop-up, et ta on mitu korda, aga Paides ju enam teatrit ei ole, aga Mari-Liis tuli uue etendusega välja, siis kuidas see oli? Koguduste kogukond ja ma olen väga põnevil. Ma olen natuke väsinud, aga pole hullu. Ma jõuan äkki pool tunnikest puhata ja siis juba olemegi valmis abikaasaga teatrisse minema. Ma tulin praegu kanalasse hommikusi toimetusi tegema ja kuna Elisabeth on haudunud, aga mul on natukene arvestus segamini läinud. Ma nagu tean, et 21 päeva nad hauduvad. Minu arust see veel ei olnud täis, aga ma teadsin, et nüüd varsti hakkab saama. Ja praegu ma tahtsin Elisabethi panna sööma koos teistega. Oi, 3! Oh my god! Sa võtad nad ära siit? Võtan need muna... Ei, need tipud vist peavad olema ikka. Oh my god! Tõsi. Mine tagasi pesale. Mine tagasi nende juurde. Või vist puutuda, ma ei tea. Ühesõnaga, meil on 3 tibu. Oh my god. Oh my god.
3 tibu. Meil on 3 tibu pees. Issa, meil on vaja veel uut tibukilla. Oh my god. Nii täna olid meil kutsad, olid juuksuris ja ma tulin neile järgi. No kes siit juba paistavad? Oi, millised suvised nupsikud. Issa, ma ei tee vahet neil praegu esimese hooga. Te olete nii ühtekad. Säde, sa ei ole üldse nii paks. Suveks valmis. Nii, tuleme vaatame, kuidas läheb meie kanaemal. No tšau. Näita mulle, Elisabeth, sa oled nii tubli ja näita, mitu tibu sul on. Oi. Ikka 3. No arvad, jääbki 3. Oota. 3, aga mune. Jah. Oi, sa oled nii sussu. Näed, ma annan sulle süüa. Tahad süüa? Nii tubli see. Tubli, jah. Näe, 3 muna on ka. Teised tibud. Teised kanad. No näed. Niimoodi ja natuke juua ka. Sa oled nii tubli emme. Kell on 6:20. Täna on 25. mai ja mina olen olnud 21 aastat ema. Täna on Kaarli sünnipäev ja ma hakkan talle kohe kooki tegema. Aga ma lähen praegu esimese asjana vaatan, kas on veel mõnel sünnipäev, sellepärast et meie Elisabeth haudub mune ja tal oli veel 2 muna all õhtul, kui me magama läksime. 4 tibu, 2 muna. Ma lähen vaatan, mis seis on. Tere hommikust kõigile. No, lähme vaatame, kuidas siin on seisud. Nii, kõigepealt suured tibud. Tere, kullakesed, kuidas te läheb? Te olete nii suured juba. Oi. Nii, siin on siis proua Elisabeth. No proua, kuidas sul läheb, vaatame. No praegu oli ikkagi 4. Aga no veel on aega, mis seal oli, 1 kuni 2 päeva, et tibud me avestasime alles eile. Esimesed tibud õhtul tuli 4. Ja tegelikult veel on aega 1 päev, ma arvan. Vaadake, kui palju värve. Ma teen Béger rulli. Ma lähen panen Béger ahju. Ja siis tulen korjan lilli ka õues. Mina hakkan Kaarlile tegema siis seda Béger rulli. Teen kõik asjad ära. Ma ei tea, kui palju ma pean panema enda kanamunasid. Nii et muidu on 6, ma tean tavaliselt selle plaadi jaoks. Aga ma arvan, et neid pisikesi tuleb rohkem. Minu jaoks on põhinipp see, et kui ma teen Béger'd, et see õnnestuks, siis ma muna kollased ja valged eraldan väikeses kausis, et see on puhas valge ja alles siis, kui ma näen, et ei ole sinna kollastega midagi läinud, siis ma alles panen ta suurde kaussi, sest et piisab 1 muna väiksest kollasest, et see vahtu ei läheks, sest et Béger kõige tähtsam osa. Panin praegu lihtsalt automaatselt valesti. No vot, tee veel siin vlogi samal ajal. Nii, ütlen ausalt, see Béger on natuke teistmoodi, kui mul on tavaliselt. Ja ma ei saagi aru, mis asi, sest et alguses ta oli ikkagi väga vahus, aga nüüd mulle tundub, et ta ei ole nagu. Aga samal ajal on ka. Ei tea. Ühesõnaga, esiteks ma ei saanud munakogusest ikkagi aru. Vist oleks võinud olla natuke rohkem. Aga no mis sa teed? Ma ei tunne neid oma. Mul on nagu kanamunad on nagu siuke tunne, et kui lahti võtad, või vaatad, et nii väike muna, kui lahti võtad, siis panni peal tundub, et ta on sama suur see kollane, aga ilmselt on siis valget vähem. Kell on 7 saanud. Marko palus, et ma ärataksin ta kell 7 ülesse ja võin talle viia kohvi voodisse. Béger tuli väga mõnus. Ma olen juba seal kreemi peale hakanud panema ja kohe keeran rulli. Ja valmis ta ongi. Minu traditsiooniline Béger kook.
mida me seda nüüd teeme neid päris tihti. Margo sünnipäev varsti. See on minu selline põhiline retsept. Ma panen siia. Nii. Väga, kas sulle maitseb see, Mari? Jaa. See on väga magus. Ja ma tegin toorjust või selle vahukoore ja selle tegin hästi mitte magusa. 21. Näed. Paul tuleb juba. Paul magab meil kämpingus. Miks sa sükest häält teed? Issand jumal. Meil on täna arstile minekupäev. Pool loomajast tuleb kaasa. Kõigepealt tited, jänkud. Tulge siia musikesed. Tegelikult läheb ainult Marta, sellepärast et Marta on teinud mingit nagu piuksuvat häält, aga mulle tundub, et enam ei tee. Aga noh, nad ei ole arsti juures käinud, nii et kulub ära väike visiit doktor Jüri poja juurde. Nii, Justin Bieber ka vaadatakse üle. Saame teada, kas teil on... Kas ma saan teada, kas nad on tüdrukud ja poisid? No kohe saab näha. Nii, siis Mergo on meil terve kui põlikas. Aga Mergo läheb vaktsineerima. Vaktsineerima sellepärast, et need jänkud, kes õues käivad, peavad olema vaktsineeritud. Ma ei mäleta enam mille vastu, aga igal juhul. Nii. Ja mul on kõik õiged need transpordikorvid on neemes, nii et nalja saab. Nii, ja siis 4. patsient on meil Säde, kes läheb vaatama, miks tal nii suur söögiisu on ja miks ta ei kaka. Nii et võt. Ja Malibu jääb täna koju. Tahad ka arstile, jah? Tahad ka arstile, nii. Istuge nüüd korraks, mul on vaja pilti ka teha. Istuge korraks. Ja, istu sina ka. Istu siis. Istu. Iga kord, kui ma siia tulen, siis ma ikka imetlen. Milline maahommik. No nii, Säde. Kohal oleme. Ma arvan, et ma lähen vist kõigepealt nii, ilusti siin. Jube ilusti pidasid vastu. Mergo ei paista sealt väljagi. Aga ma arvan, et ma lähen kõigepealt Sädega. Lähme vaatame. Joo. Tupsukesed. Tupsukesed on loomaarstil. Säde läks röntgenisse. Järjekordne väga tuuline tööpäev. Täna meil on seminar sees. Mina viin praegu Tigudele muna ja ma räägin teile ühest turismitalu klassikast. Klassikast on see, et eile oli meil terve köögitiim kohal. Tehti siis eilne üritus ära ja pidi tegema siis tänaseks ettevalmistusi. Aga siis mõtlesid, et on küll palju asju teha erinevaid, aga kogused on väiksed, et teeme parem nagu homme hommikul. Ja nii kui sa sellise otsuse teed, siis tead, et tegelikult homme on mingi jaama majas ja ongi üks köögitöötaja ei saanudki tulla tervislikel põhjustel, nii et saime siis õnneks ühe teise appi ja saame hakkama, aga lihtsalt hommikul see õudne närvilisus, see on kõige õudsem asi, see on see, miks ma kunagi tegelikult ütlesin, et ma lähen mujale tööle ja töötasingi 4 aastat kiirabis, sest ma lihtsalt tundsin, et ma pean saama siit sellest pingest välja. Aga nii on. Täna on mul õnneks pinge maandamiseks omad tehnikad. Näiteks proua Elisabeth, tere kallis, ma tõin sulle muna. Üks on veel ju. Elisabeth, kus üks beebi on? Üks beebi on veel. Üks on veel. No näed, tulebki sealt. Tšau. 4 beebid. No vaadake neid. Minu beebid. Super.
lähme Märteni sünnipäevaks kingitust ära tooma ja ma ütlesin, et ma tahan ka midagi ilusat. Margo ütles, et ma tuleks valiksin endale. Siin on hea lõhn. Jah, USA ja mootor niidik lõhn. No nii, mis sa ostad siit? Selle. Väga ilus. Miks Väga ilus. Ainuke asi, millega ma ilmselt ennast ei vigastaks, oleks klambripüstol. Lehepuhur ka. Lehepuhur. Aga seda ei ole siin, nii et ma ei teagi. Ma tahan midagi Makitalt. Meil on maale vaja uut muruniidukit ja Margo arvas, et see sobiks. Husqvarna. Sellepärast meil ei ole enam vaata seda teist vaja, et meile hoovi tuleb see. Niiduk. Nii, mis päev täna on? Täna on reede vist. Reede ja minul on täna väga-väga põnev päev. Sellepärast, et esiteks ma panen kohe, kui ma olen siin ettevalmistused ära saanud teha, panen oma iga päev 5 kilomeetrit channeli avan, kus saab liituda minu äpiga ja 1. juunist esimene väljakutse. Suvine, lebo, mõnus, utsitab kõndima, aga ei tekita ärevust. Nii, aga see ei ole veel kõik. Mul on täna selline päev. Teate, lähen Anu Saagimiga praegu Snelliparki kohtuma ja veini oma. Väga huvitav lause, mida ma ei oleks uskunud, et ma moodustan. Ma korjasin talle juba meie oma aia sirelid. Ja nüüd ma katsun selle korvikese kokku panna. Et natuke nunnum oleks, siis paneme siia põhki midagi. Ma mõtlesin, sa paned põlled selga. Ei. Lihtsalt, et oleks siuke väike piknikukorvike. Nii. Ja siis siia ma panen siis selle lille ja need veinid. Ise tahaks kleidi selga panna, aga õues on nii kuradi vastik külm. Kogu aeg on nii tuuline. Tuuline, jah. Nii et aga tuleb üle elada. Nii et võt selline päev. Mari tuleb kaasa ja näitan teile Mari. Lihtsalt palun vaadake. Meie taluprintsess. Ma tahan selliseid rohkem iga päev. Okei. Minu omad on lausa lahjad selle kõrval. Nii et võt. Sedasi. Nii ja mul on nii hea meel lõpuks, et ma saan teile öelda, et palun, siin on kogu info, mida teil on vaja, et liituda iga päev 5 kilomeetrit. Ühesõnaga, ma teen oma channeli. Ma panen sinna selle lingi ja nii-öelda vastan seal küsimustele, sest et ma ei saa ju kõiki inimesi üle koormata selle jutuga, kuidas iga päev kõndida. Nii, aga lähme siis. Sa oled pretty. Sa oled pretty. I am. Liiga pikk liit. Nii. No, kas nii saab? Jaa, väga hea. Teised teevad rabarestot või ma ei teagi, mida tegema. Nii, aga paneme siis... See vaata, see on see charcuterie. No vaata, mamma tegi neid. Nii, ma toon veinid. Ma vist panen need nii kaua külma ikkagi. Aga ma näitan, mis ma kaasa võtan. Nii, vaatame. Mul on arumõis, veinigi. See on Murimäe. Sellise veinid võtan. Ja siis saame valida, et mida me seal juua tahame. Ühesõnaga 2 lokilammast lähevad Tallinnasse, aga Maril on ilutamad lokid. Nägid rohkem päevaga? Mega ägedad. Need on ikka väga-väga ägedad. Noh, kellega me meet upime? Issand, ma olen 100 korda rääkinud juba, et me meet upime Katriini ja Anu Saagimiga. Ja ma tahaks oma äpiga tegeleda, ma tahaks kõndima minna, ma tahaks igast asju teha. Aga sa pead sõitma. Aga ma pean sõitma, aga õnneks ma olen seltsiline. Meie kohtumispaik on kiosk number 1. Kus on? Siis me oleme tõesti veits ühest lastel. Veits full on. Ma ei tea, kas ei toon puiestel. Okei. Teisi ägi sõidan praegu. Lihtsalt see on nii umbes või siin kõik. Õudne jälle on see suvine mingisugune error, kus sa mitte midagi aru ei saa. Igagi suvinad kaebavad selle ülesse.
püsige maapiirkonnas, on ohutum. jah, seal ei ole teeparandusi kunagi või? Ma ei saa isegi aru, kust ma saan keerata. No me sõitsime kioskist mööda ja mõtlesin, et vaatan, kuhu parkida ja nüüd ma olen täiesti ummikus ja siin ei ole kuskilt tagasi keerata ja nüüd Jõuame õnneks. No jõuame veel, jah. Minä nüüd. Anu tuleb. Anu tuleb, kohe hakkab pihta. No nii, siin saab küll olla. Jaa, imeline. Mina tahan siinpoolist. Mul oli prillid. Aga võta, pane prillid väikesse. Ma tulen. Ja annan sulle ikkagi keerata. Me filmisime terve aja nii, et mul oli tagi küljes mikker, aga ma võtsin tagi seljast ära. Teate, mis praegu juhtus? Ma tulin kanalasse. Siin on kõik hästi. Tibud elavad parimat elu. Aga siit oli tibuvilla täiesti tühi. Gaas oli niimoodi viltu, et nad on välja saanud. Ja nad on väljas seal. Külmetavad pisikesed. Issa, ma loodan, et nendega on kõik hästi. Nad on seal üksteise otsas. Nii, aga Paul, katsume nad nüüd niimoodi kätte saada. Pisikesed, ma viin teid ruttu sooja. Joo, kõik saab korda. Ma viin teid sooja. Ja nagu kiuste on läinud just ka hõõglamp tühjaks. Niimoodi, et ma panin nad praegu vannitoa põrandale. See on kõige soojem koht ja lähen ostan ruttu uue hõõglambi. Sellel kaunil pühapäeval, maikuu viimane päev, alustame meie Eesti veinituuriga. Ehk siis 2 päeva jooksul külastame 7 erinevat veinitalu ja vaatame, mis saab sellest kõigest. Kõigepealt ma ootan, et Ketriin jõuaks siia. Ma võtan ta peale ja hakkame sõitma Murimäe poole. Esimene peatuspaik. Kell on 16:26. Me sõidame perega, vaatama, kus Lõuna-Eestis meil emme on. Emme läks, see on surprise ja see on üllatus. Et me lähme veespaasse. Emme ja Triin on veespaas. Me lähme võtame ka sinna mõne toa ja siis üritame tüdrukud üles leida. Nii on. Tulime tanklasse ja me varsti oleme... Mari erisoov. Postile ka midagi? Hotdogile. Ma mõtlen hotdogi. Sa võtta mingi rapi? Pitsikatud rapi, jah. Venna nagu midagi. Vahepeal oli siis väike tanklapeatus ja tegime kiire juhivahetuse, et ikkagi jõuaksime kiiresti kohale. Sellepärast, et juht hakkas väsima ja teine juht on olemas. Olgu võiks ja tšau praegu. Ja tšau. Praegu läks läbi. Me oleme vahele vist ei jäänud. Nii, nüüd sõidame siit raudteest üle. Jõuame kohe Tartusse. Kell on 17:34, me peame hästi kiiresti tegema. Poisid, pistke korraks oma melonid siia poole. Mida? Et kohe oleme kohal. Et natukene veel. Open all windows. Open all windows. Open all windows. Palun ära karju. Palun. Siis rahulikult. I'm sorry, but I can't help you with that Yeah. right. Ütle nüüd, mis sa sellest rängist arvad? Ma ei taha temaga rääkida. Ma ei taha sellest rängiga rääkida.
me sõidame liftiga üles. Oh my god. Meil on 2 tuba ja enne on juba siin. Ta vist vastu kõnnida meile. Jooks siis. Vaata siit või? 5 pealt vastu. ägedasti on spa ja spa. Pau lasku lugeda või? Ma saan ukse kinni, võtan käe peale ära. Paul, ära jookse, spaaks ei jookse. Kaks siit lähme. Ma tõin seda. Mida me ootame? Meil on raadissid, mis me ei kinni. Oh my god. Oh my god, me jooksime praegu basseinist välja, et ei näeks meid. Oota, te olete Tartus või? Issi on ka kusagil. Issand, me lähme. Ma arvasin, et sa ei tule. Oh my god. Mis sa või juua soovid? Mina? Veini. Veini. Nii. Oleme jõudnud siis siia Trace'i ja tellisime Pornstar Martinit ja nüüd ma küsin siis Peene Preili käest, kas me joome nagu matsid või nagu matsid. Ehk siis kõigepealt oota, teeme niimoodi, et teeme natuke mitte matsi. Oh, ja nüüd paneme matsi. Täiega. Nii, cheers. Cheers. Täna on 1. juuni, mina olen kodus. Jõudsin oma veinituurilt. Ma olen maksimaalselt väsinud. Ma kuskile kirjutasin, et 98% ma olen väsinud. Aga teate, mis täna? Täna alustas minu väljakutse ja kõik saavad liituda. Minu äpiga saavad võtta sellest osa, saavad osaleda auhindade loosis lõpuks. Vabandust, ma kokutan, sest ma tõesti olen päriselt väga väsinud. Ja nüüd ma lähen teen oma 5 kilomeetrit ära, sest see on peaaegu nagu tead, see on nii oluline mulle. Kes midagi on nagu mitu kuud planeerinud, siis see teab, kui see lõpuks tuleb, siis see on nii tore. Ma olen väga õnnelik. Teine asi, mille peale ma peaaegu õnnelik olen, on see garaaži koristus siin. Et kui ma tagasi tulen, siis ta ju on juba peaaegu korra. Siin on küll nagu teil oleks mustlane maa murtud nagu päriselt. Aga teil on, ma eeldan, mingi süsteem ja varsti on see kõik valmis. Varsti on kõik valmis. Super. Kuidas Paulik elab? Hästi. Väga hästi. Ma olen päriselt mu kõnevõima kaotanud. Kokk. Nii väsju. Aga ma panin oma MC püksid jalga. Ma ei tea, kas on näha. Sellepärast, et ma olen seda veinituuri tehes istunud. Ma ei tea, kui palju. Mul ei ole vööd. Ma panin hommikumantli vöö peale. Et ma olen seda veinituuri tehes sõitnud, ma ei tea, mitu kilomeetrit umbes. No 1000 ikka kokku. Umbes nii, jah. Ja mu peppu valutab. Mu peppu valutab istumisest. Oi, ma olen nii pikk. Ja ma lihtsalt mõtlesin, et see EMS natukene paneb lihased tööle ja siis ta nagu äkki läheb, veri hakkab liikuma. Järgmine kord see enam ei lähe niimoodi. Ei, ma ei ole mitte kunagi nõus minema ilma autojuhita. Ütle, mida ma üldse ette kujutasin? Õudne. Musi, mul on sulle kingitus. Lähme auto juurde. Nii, aga mul on igal juhul poistele üllatus. Esiteks te saate kogu selle pagasniku täie tühjaks tassida, aga musi, ma tulin ju ikkagi Peipsi äärest. Nii, joo. Ise püüdsid või? Kas sa tead, mis kalas on või? Seinas. Näita, oota, ma tahan ka arvata. Koha. Ma tahtsin ka arvata. Oota, ma näitan sulle teist kala. Ma tahan teist kala arvata. Palun. Haug.
on ju? Haug jah? Mina küll haug, ma ei näe see seda. on ka koha. see on tegelikult Ketriini kala, ta unustas siia kahjuks. Ma vaatasin ka selle nina järgi. Ma vaatasin nagu täpid olid ka peal enam-vähem. Nii, aga igal juhul, kui ma tagasi tulen, et ma tahan seda süüa ka, aga keegi peab mulle seda puhastama. Nii, ja palun viige need veinid ära. Natuke sõbrast. Jah. No kallis, kas valmis on või? Garaaž? Ei. See pidi ju võtma aega 3 tundi. Pojad ei jaksanud. Mina ütlesin 5, aga nüüd on nii. Issand, ma ei saas. Nii. Grilli puhastus. Okei. Kas seda suitsukala antakse? Sõin ühe ära ja üks on siis... Terve? Kaarliga võtsin lampu ja Pauli.